Aden jan lah maambiak rumpuik kini dulu. Beko lai santai ajo den lai. Kalau lah sonjo maambiak rumpuik kadang ujan. Deh, ka manga Inun lai ko yo? Hah? Lah sudah lo manjamuan kasua. Mamasak alah pulo. Ka manga lai Inun lai ko yo? Tak ado karajo Inun raso lai, lah siap sadonyo. Ah, tu ado si Wan kiro mah. Jak Inun karajo lah si Wan tu yo. Wan. Oh, Wan. Oi. Kaniak dulu. Manga, Tek? Kaniak ajo lah dulu sabanta. Ka manga, Tek? Awak tagageh maambiak rumpuik ko, ah. Kaniak dulu sabanta. Paralu. Tek Inun ko lah jaleh awak sadang tagageh. Ha, inyo maimbau lo. Ka ma tu? Iko ah, ka maambiak rumpuik. Etek ka manga? Ka ma? Maambiak rumpuik. Oh, ayo pailah. Oh, gaek cilako. Ha, lah jaleh awak sadang tagageh. Ha, inyo maimbau. Ha, kiro mananyo. Ha, awak manga ajo nyo, nyo. Ha, jahek bana jadi gaek ko. Ha, aden ko ndak badoso malawan ka urang gaek. Ha, den tampa ko. Heran den. Lah jaleh awak sadang tagageh. Diimbau lo. Lah maklum pagadang si Wan tu siang-siang ko kan. Baturo-turo panjang payah tu. Iyo bana. Gaek kurang karajo bana. Heran den. Lah jaleh awak sadang tagageh, ha, dipagaranyo itu. Heran. Wuh, istirahat lagi, dah siap kerja buyuang. Gaek putar mah. Kurang taratik. Iyo bana kurang taratik. Ah, tu si Wan di apo ngutok-ngutok tangah jalan tu. Wan! Oh, oi, Yuang. Di apo ngutok-ngutok tangah jalan tu? Iko dek ang, Tek Inun. Lah jaleh awak sadang tagageh dek ang kan. Ha, diimbau, ha, sasudah itu lah datang awak. Kiro batanyo ka ma den. Ha, tu sakik ati den inyo. Tu, sudah batanyo model itu, disuruah den pai dek ang tu. Ha, padiah bana ati den dinyo. Ang galak. Kanai karajo ang kiro dek Tek Inun. Tu ang binguang. Di urang gaek kanai karajo ajo ang tu. Ang sabuik lo den binguang. Ancak pai den memang maambiak rumpuik. Ayolah, pailah. Ah, tu si Buyuang dek alo galak-galak tu. Yuang. Jan galak tu. Itu si Wan, Mak. Dipagaran dek Tek Inun kiro. Oh. Buyuang pai pulang sabanta dulu yo, Mak, yo, pai manjapuik sabik. Buyuang ka maambiak rumpuik yo. Apolah. Lah, Buyuang pulang yo, Mak. Ancak daripado mano-mano model ko, den japuik lah aia dulu kan. Daripado mano-mano ndak jaleh ajo. Ma baladi Inun ko, ah, konyo. Ah, den japuik lah aia sabanta dulu. Tutuik pintu dulu. Aku mati, amak. Jung, jung. Aku mati. Ah, tu ado Tek Inun di rumah. Buyuang karajo baliak lah. Tek, oi, Tek, oi. Hah? Amak manyuruah ka ladang, disuruah dek amak ka ladang etek, etek disuruah amak ka ladang, paralu kecek amak. Nyo ka manga nyo amak ang? Ko inun ka pai manjapuik aia, baliak manjapuik aia jo inun ka situ beko. Etek disuruah kini ka ladang, paralu bana kecek amak kini. Paralu manga kecek amak tu dek paralu-paralu bana, paralu kecek amak. Nah, iyolah, inun latak baladi inun dulu santai yo. Ayo, pailah capek dulu. Amak manyuruah, amak manunggu di ladang kini tu. Manga lah nyo si Jah ko yo. Dia magiah sapi mungkin dah. Lah bajadi lo gaek tu lari kateh. Ha? Disangko iyo pulo amak buyuang imbau mungkin dak ado. Beko tibo di situ beko yo. Ha? Jadi kata-katai dah amak buyuang tu. Tak ado dia manyuruah kau ka siko doh kecek amak buyuang tu yo. Mampuih. Buyuang karajo banyak. Manga inun disuruah si Jah tu yo. Lai pagi-pagi dah sakik dah yo. Jah. Oi, Jah, inun coming. Jah. Ha. Manga ko suruah inun ka siko? Ndak ado den manyuruah ko ka siko doh. Ha? Ka bagian sambalado? Ndak ado den manyuruah ko ka siko doh. Ndak sambalado nyo den, ndak ado den manyuruah ko ka siko doh. Ha? Sia manyuruah ko ka siko? Tapi anak ko si Buyuang tadi manyabuikan, amak manunggu di ateh keceknyo, paralu bana keceknyo. Ha? Tu mangko gageh-gageh inun ka siko dari tadi tu. Ha? Anak kau manyabuikan di bawah tadi. Deh, kau dipagaran dek si Buyuang pulo sinan ko mah. Ndak ado den bapasan-pasan samo si Buyuang tu doh. Ha? Ndak ado den manyuruah ko ka siko doh. Kau dipagaran dek si Buyuang tu mah. Ayo ka punduang masam anak ko tu mah. Ha, dikarajo na inun kiro yo. Ha, kurang aja bana anak ko mah. Tolong ko aja anak ko yo. Kurang aja bana urang gaek dipagarannyo. Ndak dapek den ngecek apo-apo. Disabuik no tadi, amak manunggu di ateh, paralu bana kecek. Alah jaleh inun ka pai manjapuik aia tadi mah. Ha, gageh-gageh lu inun ka siko. Ha, kurang aja anak ko, yo bana. Tolong ko aja anak ko. Minta ampun bana den mancaliak parangai urang-urang. Nan buyuang model itu lo. La ilah. Pai nun. Deh Tuhan, parangai anak den.